isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak kana bendisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo kanipagayam tayo agreg. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, iti agdama ket addaak ditoy balasiw taaw. Ngem ti nak istoryaan ket may papan iti nagbalin apadas ko iti addaak pay dita Pilipinas. Dua kami laeng agkabsat. Gapo iti kinamammartek ti amami, sininaan ti inami, ket pinapanaw na daytoy, iso an nagawid, ijay lugar da. Kalpasan ti sumagmamano atawan, adda na ammo ti inami alalaki. Manipod idi, kasla saan da kami metten apagan ano ti mismo nga inami. Ni Uncle Johnny latan ti as-asikaswan na, iso amin ti papapanan ti birok na, iso ti paggasgastusan na. Ket tinasakit, pinanawan da kami, tamas pinili na tinakiden na iti lalaki na. Kapilitan ang nagtrabaho kami metten nga agkabsat. Inanusan mi ti nag-working student, ken nag-apply kadagiti scholar tapno maituloy mi ti agadal. Ket kaasi ti apo, nakaturpos kami met ket nakabirok kami pay iti natalged at trabaho mi. Aginggaan nagsakit ti inami ket pinanawan ti lalaki nga insak-sakit, impatpateg ken pinakpakan na iti agarup sangapulo met atawan. Ket gapu taawan met daduma ang mga sikaso ken kuana, kapilitan asyak metlaang tinagsakripisyo anangaywan. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, agtugaw kayo laang kadidita nanang. Di kay manan makataltal na ako na akon. Agtugaw kayo lang dita, tasya kung ti mga sikaso kada kayo. Ay di naksuruan, tamuktar aramidak, Jennifer. Nanang! Di mon awagan ni Manong mo, ta sigurado abisi mo ilaang na dya iti trabaho na. Nakababain mo't kan kuan na. Busy ang masapol nga isakripisyo na ti agawid. Tani, awan kadwayo dito'y balay. Saan nga rudaan? Saan mon apagawidan ni Manong mo, takabailak ti bagik. Nawatam. Nanang! Mala, agawid kanta na isumipngetan. Sigurado nga urayon da ka dagiti anak mo, agraman ti asawam. Madamdaman to nanang. Pakanan kan pagtumaran kayo pa iti agas yo. Apay ay adagulit ka. Saanan kunak mag... No kunak akabalak ti bagay. Kabalak! Hello, Jennifer ating ko. Nakaawag ka mo eh. Wan manong, imawagak, tadda ko makayat ko nga ibagakang ka. Anya na ita ating ko? Ay, kuha manong, ang mumot masakit ni nanang, saan ka di? Awan mga sikaso kin kuha na, awan kadwa na dito'y balay. Ang mga numabalin nga agawid ka pailaan. Ay nasaanan kunak lang arudan. Uray di ka nagawid, Greg. Napigsaak pa'y. Mamin ano aya nga ibagak akabailak ti bagay. Ha? Uray di ka nagawawid, ta sa anak pa'y mo't amatay. Nanang! Kita man tikas na nga ugali na. Masakit lang arudan ng natangsiklat ta. Ay, manong. Di kayag danag, ta sa anak nga agbalin apabigat kada kayo. Nukunak akabailak pa'y. Kabailak pa'y. Sandak arumbang akaasyan. Nga may napigsaak pa'y. Diyak kasapulang ditulong yaw. Ay, pasensya ka ni di kasi pa nagsasao ni nanang, manong. Talagang awan latat nagbaliwan ti inata. Huwag nga rod, manong. Kaslad at dapay kit di atimbang sit, ah. Ang amaanyangay nga rod, kat oray balibaliktadan dapay ti lubong, isukat isulat tamat ti inata. Isu tinangipas ngay kadata.
Isu anas ken laeng met asubadan ta dayta manong. Ay, sige. Tapadasak ti agfile iti live ko. Bareng palubusan dak kat makaawidak inton o may alawa sa rin ko. Oh, adto iti kanan nyo nanang. Kaadwan nyo ti mangan. Iti kasta, agimbag kayo adagos. Ay, lugaw manan. Ay katanusan nyo tay so lang mat ti adda. Kan may sa mayat ti lugaw tanalagan iti tiyan. Nalaklaka kayo amatunawan. Anya ngay mat day talugaw. Awan man lang mat itlog wano karnina. Buya na pay laeng kat saanan anaymas. Mayat nga ruday tata na sustansya. Sigun iti doktoryo, saan paya mabali na mangan kayo kadagiti agkakaima sa makmakan? Ta amangan lumay kontray tirikrik na anyo. Ay di nakmansurwan si ka Greg. Nanang, Di mat imbagak mat ngamin ken ka. Nga uray di na ko nasikaswan. Kabailak ti bagi ko na lang arudan. Bayam asyak ti agluto iti kanag. tulungan kayo nga rudan ngamda kayo pala ti addaganas ng agungat. Tapno ibagak ken ka. Jak kasapulan ti tulong mo. Jak kasapulan ti tulong yung agkapsat. Ngamin, kabailak pa'y ti bagik. Napigsaak pa'y nawatam. At ti agas yun, nanang. Agtumar kayon. Kalpasan na, agpeles kayo maten, tamapan tayo iti ospital. Itagayam ti follow-up check-up yo. Ay saan? Jak kaya ti mapan ija ospital, Greg. Ngam nanang, masapol nga agpa-ospital kayon. Tani, kumarkaron tirikrik na anyo. Abutin yung ti angus yo. Marigrigatan kayo pa yan nga agsao. Saanan anormal ti kasta pa nag-angus yo. Saan anormal asasawambot? Ti saan anormal? Kat ti sikat ang desisyon para itibagik. Saan mo't nga iti kasta nanang? Madanagan naklang iti kasasaad yo. Namin ano ay nga ibagak. Ajak kasapulan ti tulong yaw. Unay kay lakit din aya. Agingkat ka anong agbalin kayo akasta. Marigrigatan kay lang arudan. Ngamda kayo pa lang ti adaganas ng agsaw iti kasta. Nasaysaya atan ti marigrigatanak. Gumti agbalinak ang nakakaasi iti sangwanam. Nanang, Ala, panawan nak dito yan. Kaya't ko ti agbay may sa panaw. Ket, kumusta ni nanang manong? kasi ti sigod natangsit latta. Di na amo ti agpakumbaba. Ay, manong. Iso lang arudan ti adarikrik-naan na. Iso lang arudan ti matultulungan. Ngam iso pa lang ti natangsit. Maging kakadiita ket nasakit pay la ang tinakam mo. Kapo iti panang panaw na idi kadata. Diya ka mo adin ko. Nalabit abanog ko lang dahito isa kastuyak. Manong. Pagyamanan nakit di ko ma. Data dito yung agsaksakripisyo ang mga iaywan kan ko na. No daduma lang siguro nga anak. Binaybay andan, gapo iti panang baybay anamot kadata ini. No totoosan, naglakalaan kumamat ka ti agibalas. Agam jak inaramid da ita. Ngamin, ure kaskasano, isopay lang ti inata. Nagreklamo ka ang mga iaywan kanyak. Silulukat tiri daw ti balay. Mabalin munti pumanaw. Panawan naklatan, Greg. Ha? Kita man ti kasta nga ugali ti ina. Ay na, makapasuro na talaga. Ala, bayamon manong. Di mulatan ikaskaso ni nanang. Talaga akasta siguro ti ugali na. Maturog kan. Dinakban bantayan, tasanak pa'y matamatay. Di kayag danag. Oray kaskasano, saan mo taday ta ti orayag? Oray kaskasano, kayat ko nga gimbag kayo pay. Nga ta, Nanan, nawadan ti bagam. Panawan nak dito yan. Hingka mo maturugan. apay nanang. Apay a pinanawan da kami idi ka ni Jennifer. Apay ang mas pinilim dayjay alalaki ngam da kami nga anak mo. Ay nasan ka man nga drama kasta, Greg. Saan mo alagi po hindi napalabas? Tauray anya pa iti mapaspasamak. San tayo na may subli pa iti amin. Sa anak nga agdram-drama nanang. Dahil kat saludsod lang matimay sa nga anak nga agsapsapol iti sungbat.
iti pimanaw kayo. Inaldaw asal salud-sudat ti bagik. Apay nga ta, amas pinili yo dahil di alalaki ngam da kami nga anak yo. Pinilik ti bagik. Pinilik ti pagragsakak. Narigat ka di nga awatin na ita. Ket da kami nga anak mo. Saan kami kadi aparte ti bagim? Saan kami kadi aparte ti pagragsakam nanang? Yakap mo. Nga panagriknak ngamin iti. Kat napambannog akon iti biyag. Napambannog iti kinarigat ti biyag. Kang runaan iti amin. Iti amayo. Kan aminan. Iso pinanawan na kami, kasta kadi. Iso apim manawag. Aging ka kadi ita. Kat saan nyo pala nga maaklon tinagbidutan nyo? No te ko nam kat dumawatak iti pamakawan wano pasensya. Jak aramitan dayta. Anya. Jak tupulos agkid daw iti pamakawan iti desisyon at tinagdirak. Nga oray napasaktan da kami, kasta kadi. Saan lang at kayo tinasaktan? Tauray siyak. Nasaktan akmat. Well, ngam ubing kami pa idi nanang. Ay kung talaga kasta tibiyag, Greg. Saan tayo mat amabalin na kontrolan dagiti pasamak? Iso anoan niya tinapasamak iti. Aklunan tayon. Sa bagay, pudno kat diya. Talaga akas tatibiyag nanang. Talaga nga abdarag tinaganak akas kada kayo adi na amuti agpakumbaba. Ngam siyak. Jak tupulos aramidon ti kas iti naramit yo nanang. Apay nga da ka dito'y Arnulfo. Anya ti masapul mo. Awan masapol ko. Ngam adda kayat ko ngay bagaken ka, Belinda. Ipagamon, takayat kon tagi na na. Pakawanin na ko ma. Gaboy ti kinairesponsablik nga ama kan asawa. No sana gapukan niya, saan mo't siguro napasamak ti kastoy iti pamilya binukal ta. No sana gapukan niya, saan mo mo't siguro pinanawan ng itanak ta. Di mo ako ang tinagbalin a desisyon ko, Arnulfo. Diyak mo't kadi akakwen. Ti kanyak lang, adamot basol ko. Gapoy ti kastoy napasamak iti pamilya ta. Banag apagbababawiyak unay. Di mo ibaga ti kasta. Ngamin, desisyon ko na ijay. Siyak ti pimanaw. Iso nga awan nga ron basol mo, Arnulfo. Pakawanan na ko, Belinda. Mabalin ka di, Arnulfo. Di nakdramaan na kasta. Awan basol mo itinagbalin a desisyon ko kunakmanan. Iso nga awan nga ron ti makagapo, tapno pakawanan ka. Agsaksakit ka, Belinda. Iso pangasim tagpakumbaba ka mo't kuman. Agpakumbaba ka, Sakbay ang mataya, kasta ka day. Mamin ano aya nga ibagak kada kayo. Saan da ka kaasyan? Ngamin, saan ka nakakaase? Kabailak ti bagay, napigsaak pa'y. Iso ang mabiyagak pa'y itinapaot. Dahil tatilaglagi pa niyo. Amo ka nagbali na kadakas nga ama ka na kayo. Naigumuna kiti bisyo, sukal, arak, kan sigarilyo. Pasensya kayo. Ngamin, saan kayo anay kan itinasaya at napanagbiag. Tatang, gapoy ti kinamamartek ko. Naumati inayaw kat sininaanak. Aging ga nakideng na iti sabali alalaki. Maawatak mo't kit di iti inayaw. Gamin, binaybayan kayaw. Napasaktak tirik nanay tinamin ado adaras. Iso na laeng tada kayo mo't kantian adaan na apektaran. Saan lang na kami tinaapektaran, tatang? Amumi nga uri da kayo kat nasaktan mo't iti inaramid ni nanang. Puno na ita, anak. Ba nagapagbababawiyak. No nagbalinak lang ko maaresponsable nga ama kan asawa. Saan ko mamit ang napasamak ti kastoy iti pamilya tayo.
Pakawanan da ko mga Greg, anak. Naimbang kayo pa eh. Tamo yung aklunan kinagbidutan nyo. Ngam ni nanang, pulos. Iso lang arudan ti masakit, ngam iso pa'y tinatangsik. Greg, anak, di ka kumaagi mula iti sakit tinakam kaninanang mo, wine. Tatang, pasensya amon ti inayaw. Amok anarigat mo tinagdalanan na. Nga po'y tinapasamak iti pamilya tayo. Nalabit nga dumot dagiti di na mayabkas asakit tinakam iti kaunggan na. Ada akong ni tatatang. Ngam apay akaslada kami pa'y tinakabasol ken kuana. Idinto ta isumat tinang panaw idi ka na kami. Laglagi pa niyo kuma. Nga uray anya ti mapaspasamak. Isulat ta ti inayo. Na awan ni nanang yaw. Awan kayo mo't nga agkabsat dito'y abiyag. Isa pa nga asim, napakawanemon ti inam, anak. Diyak maikariday tatatang. Ngam padasag. Sana para ken kuana, no di kat paray ti mismo abagik. Agyaman na kanak. Amok asana na may sublipay tinapalabas. Ngam nadapan nakabalin na. Kaya't ko kumasulnitan, nagiti nagkurangak ka na kayo. Pudno asaan tayo na may sublipay tinapalabas. Nga mabalin tayo mat siguro amang rugimanan, tatang. Ado'y ti agas mo, Belinda. Ag tumarkan. Diyak kasapulan ti tulong mo, Arnulfo. Kabailak ti bagik. Kabailak ti agtumar iti agas ko. Nga uray di naktulungan. Naawatam. Unay kalakit din ay aginggat ka ano ay akasta ka. At dalaga rudan sakit mo gam natangsit kalata. Tapdo ang maom. Nairuam ako ngagmay maysa. Kinabailak nga uray awan ka. Iso adi ka man kundi tulong kanyak. Takabailak ti bagik. Ay, maawatan ka. Amok anakkel tinagkurangak ka na kayaw ka na iti anak ta. Siyak tinang dadael itinapintas ko maamasakbayan ti pamilya ta. Mumatgayam. Iso adi ka agin sisingpet dita. Taurayan niya pa'y tararamitam. Sana na may subli pa'y ti amin. Amok na ita, Belinda. Angam ti kagdanag. Taurayan niya pa'y ti mapaspasamak. Ada kami lang dito'y parakin ka. Namin ano ay ang ibagak. Diyak kasapulan ti tulong yaw. Ngamin napigsa akpay. Kabailak ti bagay. Saan mat siguro ang narigat nga awatan day ta Arnulfo? Nakaununag man ti pampanunutan, Manong. Jennifer, Pinakan ko ni Nanang. Pinagtumar ko matan. naimbag man ta di na kamat pinagsasawan. Akasi kararamidin na kanyak. Ay kat adalat tamat Manong. Angam kas nakon, baybay amon. Anusan talatan ti kas di apa nagsasauna. Aw-awatan talatan ni Nanang, Manong. Ay, kasladjakon maanusan. Numalagip ko ti panang panaw na idi kadata. Kasla kayat kumata panawan. Manong, saan anasaya at ti agibales? Iso apa nga asim tadi ka agar aramid iti banag nga amum apagbabawiyam to intun dumteng ti mauding aldaw. Ay, Amok anarigat. Nga masapol nga aramidem. Lipat mo tinapalabas, Manong. Nalpasan day jay. Saan tayon ama isublipay? Tirumbeng apanunutan tayo ita ket ti agdama ken ti masakbayan. mangan kayo nanang. Iti kasta. Makatumar kayo matan iti agas yo. Iti sumlat taditan sa anak pa'y amabisain. Kasta akanayon ti ibagbagayo. Kasano kayo ngayong umimbag no kastamot ti araramidin nyo. Mangan kayo Di nakman suruan si ka Greg. San ka pa'y lang anayanak nabiaga kaun. Iso adi naksuruan tamok ter aramidag. Saan kayo asursuruan? Madanagan naklangit ti kasasaad yo. Diyak kasapulan ti asim kanyak. Da kayo lang arudan ti masakit ngam da kayo pa tinatangsit.
Kaslada kami paikit din ang mga aywan kada kayo ti adabasol na. Idinto ta agdadata mo tada kayo. Da kayo tinang panaw idi kada kami. Di ka man nagsasaw iti kasta. Tadi mo ambo tinaglabasak. Kasano ko maamaamuan mi? Kat saan da kami mo't kami nakasarita iti nasayaat? Imbis na kasarita na kami. Saan? Takaslay durduron da kami mo't nga umadayo kada kayo. Hanya ay ati kayat mo amangagan manipod kanyak. Kayat mo nga agbabawi ak. Kat dumawatak iti pamakawan ka na kayo. Kasta ka ni. Nanang, agbalbaliw kayon sakbay amaladaw ti amin. Agbalbaliw kayon, kabayatang nagdapay oras. Saan lang nga para kada kami? No di kat pare ti mismo abagiyo. Diyo kung maipanubos nga agari ti gura, kan sakit tinakam iti kaunggan nyo. Ay, saan akas ka rin ati kayat mo ang mapasamak, Greg? Saan akas ka rin ano imbagang agbalbaliw ka? Katagbalbaliw ka latan akas lawan na pasamak. Saan na may suplipay tinapalabas ko nakmanan? Adda akong dita, nanang. Ngamda ito iti bagak kada kayo. Uray saan kayo adumawat iti pamakawan kada kami. Nabayagan ang napakawanda kayo. Iso asapay lang kumatamang pakawan nyo mo ti mismo abagiyo. Amo, asaan ang nalakati amin? Numabalbalin. Kaya't ko amang rugi tayo kumamanan kas may sa pamilya. Mamati ak asaan pa'y analadaw ti amin, nanang. Isa pang nga asyo. Agbalbaliw kayon. Agpakumbaba kayo kumamatan, nanang. Aging gaita, kasladyak pay laang maawatan no apay akas jay ti ugali ti inak. Agtultuloy latamet ti panagpaagas na, kat isuda kanitatang ti adda iti balay, kabayatan ti kaaddak dito'y balasiw taaw nga agtrab-trabaho para iti panagpaagas ni nanang, ken para matlaangan kadag iti masapsapol da iti inaldaw. Aging galaangan dito'y Miss F. To'y pagayam mo, Greg. Ken ka pagayam, Greg. Awatem latan ti inam. Talaga siguro akasta. Adda ngamin dagiti tattao adi na ammo ti mangibaga iti sorry wenno dumawat iti pammakawan. Gapwanan ti sugat wenno sakit adi da kabaelan nga aklunan. Awan basol mo iti nagkurangan dagiti dadakkel mo. Ti kasayaatan nga aramidem ita sursurwam ti agpakawan ken mamakawan. Saan laeng apara kadakwada no diket para iti mismo abagim. Agbalin ka amas nasaysaya at atao. Saan mong aramiden tikas iti napadasam. Iti kasta ket agbalin kan tumet anasaya at nga ehemplo iti buklem a pamilya. Alakastan pagayam, Greg, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangan.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak ngayon kay panagdengdengag. Ti pakasaritaan ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Kate. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Kidawak ngaylinged na kumalatan iti nagan a Kate. Naawi sakmet ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko may papan kan ayat. Adda idi kinaubingak, iso ni Jordan. Makunak nga iso ti best friend ko. Kaaruba kan kinaubingak. Manipod ubing kami amukon akayat na ti agbalin a pulis. Iso na laeng taawan ti umdas a kwartada tapno sumrek iti training. Malaksid iti dayta, awan metlaang ti amam muna tapno makastrak kumaadagos iti serbisyo. Gapo iti dayta, siyak nga rod tinagsakripisyo anang tulong ken kuana. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Kat, kumusta? Rinugyam ka din ngayon lakad dagiti requirements mo, Jordan? Ha? Ay, kwa? Oh, apay kasta tilangam. Abak mon sapay ang tinaabak iti sugal iti kasta nga itsuraam. Kwa ngamin, Kate. Apay, adda ka di parikot? Ibagam ang mga no adda maitulong ko. Parikot ko ngamin ti gastusak para kadagiti requirements ko. Ang mga no dati amo mamabali na pagbuludan iti kwarta. Mga mano ayati ka sa pulam. Diyak may ibaga no mano. Sigurado ang makagastusak mat iti ribo. Pamasahik pa'y ngamin, kan pagkaan kumutan ati daduma. Okay, di ka agdanag. Siya kung ti makaam mo iti gastusam. Anya? Sa tino nga iti pangalaam, Kate? Basta, siya kung ti makaam mo, Jordan. Oh, dagituyin dagiti requirements mo. Nayurnos ko aminan. Kompleto daytan. Daytalaangan mangisubmit ti aramidam. Agyaman na, Kate. Naimbaglaangan tadda ka amang tultulong kanyak. Noawan ka laang siguro, diyakamon. Awan anyaman na, Jordan. Amumot nga aramidak amin nakabaalak. Tapno matulungan ka. No bilang ta makastrekak to iti serbisyo. Sikati umuna subliak, Kate. Oh, agpay so? Wen, ikarikday takan ka. Nagsaya atin ngay no kasta, Jordan. Siyempre, Iso asapay ko matamalpas ko ti training ko. Tapno makastrekak kadagos iti serbisyo. Iti kasta, makasubali taktumat kan ka iti ado arigrigat mo kan sakripisyom kanyak. Di mon panunutan dayta, Jordan. Tinapatag, kat makastrek kan nga ag-training. Sana bale, takasaritak to ni Papa. Isunton ti makaamu ang makisarita kadagiti am-am mo na amabalin at tumulong kan ka. Agyamanak manan, Kate. Awan anyaman na ko nakmat. Basta agsingsingpot kanto iti di ka agsuksukir. Iti kasta, malpas mo anasaya at i-training mo. Sa dino ti papanam iha, nakasukat ka met. Rumwarak Papa, kuyugak ni Jordan. Ijay, Mapan kami gumatang kadagiti usaran na nga training. isun samot ti papanan ti sweldom iha. Papa, di mo't napagsaritaan tayon dayto abanag. Baybay andak ko malaang. Pakaragsakak timang tulong kini Jordan. Uwan hagam. Uston, Papa. Pangaasiyo. Oh, Aywan gayam. Di ko maliplipatan ti pabor adaw-dawatek kada kayo, ha? ha, Pangaasiyo. Takasarita yo ti am-amuyo ang makatulong kini Jordan. padasa ka kuntaken no at dapat ijay ti amamok iha. Please, Papa.
Kate iha, narigat ti agkarkari. Basta kitag no anya ti mabalin ko ang maitulong. Okay? Okay, Papa. Kat agyaman ak unay. Diyak tumauma nga agyaman kan ka, Kate. I miss you so much. I miss you too, Jordan. Kate iha, Oh, Papa, si Mangpet kayo matgayaman. wen. Mayat matiisa, ma'am dita. Apay, asino ti katetex mo? Ah, ay ko, Papa, ni Jordan. Imbag man ta makatetex mo. Kadno ti amok, kad bawal man ti cellphone ni J Training Center. Wan, Papa, talaga abawal. Iliblibas dalaang. Adda kanu ngamin na barkada na ichay, kat iso ti pakiteteksan na. Ibagam, tadi na ka na yun ang timakitex. Ang mga namakatumpungi distrikto nga opisyal, kat matiliwan ta. Narigatan. Wan, Papa, naannadmat kat din ni Jordan. Kan may sa, amunan tar aramidan na. Madandanagan Fernando. Iti Anya, Belinda. Mangnamnaman samat unay di anak ta ni Jordan. Awan nga rod. Hindi pailangan adlaw ko dito. Iso nga rod akong kontrakt no kwa. Angam natangkan mo ti ulo na. Talagang sana in love iti Jaya Jordan. Ay, sapay la kumata saan to ang mapasamak ti pagbutbut nga klakay. Baring abaket. Basta di taliwayan na palagipan di anak ta. Iti kasta. Saan unay mang namnamakin ni Jordan. Narigatan. Ay, anyamot din. Adalo man tirabi. Ngamjak pa lang ang maalat iturog ko. Apay ngay nga awan matin mauray ko at text manipod ka ni Jordan. Idida mo, ikarkarigatan namat nga iliblibas ti ang text kan umawag kanyak. Kanayon nga agpakumusta. Kanayon nga ag-text iti I miss you. Kas kada ingat ka. Ngamita, awan matan. Nihay, wano hello, kat dinan maaramin. Apay nga ta. Ay, madandanagan akmat lang aron. Amangan kit dino natiliwan da ije unag. Angam, saan mat siguro? Amo na matyar aramidan na nubilang. Ay, urayak latan. Barang mailibas ng tumat laang ti umawag. Naimbag nga orasyo, Auntie Lorena. Si gayam, Kate balasang ko. Dumanon ka agtugaw ka. Agyaman na kanti. Adda ginatang ko apit sa para kada kayo. Adto'y Auntie. Ay, agyaman balasang ko. Awan anyaman na Auntie. Ay, Kate isumo laangan ati mirinda antayaw. Adamo danom tinyog ditoy. Ramanam, nasamit dayta. Sige man, Auntie. Naimas ngagpaiso. Wen, kapuros ngamin anyog ti akin danom dagita. Isu talaga anaraman. Ayun gayam, imawag ka din kada kayo ni Jordan, Auntie. Idi na minsan samat akal man di imawagan na balasang ko. Imawag gayam kada kwada. Ngumapay ngay adinak inawagan. Wano intex nakman laang kuma. Ay. Inawagan na kamutlaan ka day. Ay ikwa. Wananti. Iso na laang tanabiit kami laang anak sarita.
Wen nga road, 2 oras laang kano nga minti da apawayway kada kwada. Tapno umawag kadagiti pamilyada amang ibaga iti kaaldawan ti graduation da. Kaano ngay kano ti graduation da, ante? Di namot ngaminan na ibaga kanya. Pizza 20 kano, inton umay abulan, balasang ko. Sige, taumayak tumat, ante. Wen ako kuyog tayo to amapan, Kate. Nagsasarunumot ti reply ni Jordan kanya. Basa. Pasensya kan ngam busy kami ita. Amumat abawal ti cellphone. Di kan agte-text ditoy taamangan numatiliwanak pay. Narigatan. Sige ta isubli kon ti cellphone iti akin kukwa. Di kan agreply. Bye. Ni, apay ngay akas to'y matan ti text na. No kaano adandanin ti graduation na. Isumatan ti panag-text na iti kastoy. Awatek latan ni Jordan. Amangan no nabannog laang. Maturog akit yan. Tamasapa akpay amapan iji opisina inton bikat. Sigurado anapundwanak manan iti aramidan ichay. Happy graduation, Jordan anak ko. Agyaman nanan. Ay na, kabaudyanan na. Natungpal mo laangan ti arapaap mo anak ko. Uwan nga rod, nanang. Hi, Jordan. Happy graduation. Kate? Wen, iso ti kaduak anak ko. Saan nga min anak kasurot ni tatang mo, tanasakit ka no ti saka na. Happy graduation ko na. Agyaman na, Kate. Thank you. Naramanam ka din ti adobo nga inluto? Ha? Iso ti nagluto iti binalon may anak ko. Iso ti nangisaga na amin kada kita. Okay. Thank you, Kate. Thank you iti amin na sakripisyon. Utang ko ken kati amin. Ket kasitin karik iti. Adan tugundaway nga agsubalitaken ka. Ay sus, di mon panunutan dayta ko nakmanan. Tinapatag ita ket nakagraduar kan. Natungpal met laangan ti arapaap mo ang makastrak iti serbisyo. Uwan nga rod. Hi, Jordan. Happy graduation. Sabong parakan ka. Wow! Agyaman na, Roxanne. Kung naklakit din, di ka makaumay. Mabalin ayamat ajak umay. Kat espesyal nga aldaw daytoy para iti ay ayatek. Nanang, Kate, iso ni Roxanne. Nobiak. Anya? Roxanne, iso ni nanang ko. Isumit ni Kate. Iso ti bagbagakan ka, best friend ko. Hello, auntie. Hello, matking ka, balasang ko. Hello, Kate. Nice meeting you. Hello, Mat Roxanne. Sige ha, panawan kayo pa dito. Adala ang alaag iti ko check. Apa yan, Belinda? Andi ati mapaspasama kini Kate. Agkulkulong madlatan iti silid na. Pinaybayan nan sabatan ti trabaho na. Ay, jakman ang mo ijay anak mo, Fernando. Nunang namnaman tumot iti daychay a Jordan. Anya ngay ita, isukat lang arudan ti naiaw-awan. Daytuyan ti pagbutbut ngak, Fernando. Hindi pa ilaang abinagaag. Ngamdimat ngamindim nga kanyak. Ay, wan nga rod. Isuotin ang tultulong kini Jordan manipod ng rugian nag-training. Katitata nakagraduaren. Na ityapuera matan ti anak ta. Wan nga rod awanan pa inmat day siya lalaki. Di na mo atalyawan tinang tulong kan ko Adamat lang basol siya nagtabakad. Ngamin, nang namnama iti awan.
Kan maysa, saan damit nga gayan ayat ken ni Jordan? Iso lang ba't nga benti ko mamkamat itinay kaya lalaki? Ay, Fernando. Kasi mo ti anak ta. Iso tinagsakripisyo. Iso tinang tultulong iti ken ni Jordan. Nang namnama ti anak ta nga isudan to apaman na makagraduar na kaya lalaki. Nga manyan, tadamat gaya man sa baling at tagikwa iti puso na. Adda post ni Jordan iti Facebook account na. Kita man. Ni. Ladawan da adwa iti dayjay aroksan. Naka-uniform da adwa. Nukasta. Pulis matla ang gayam ti babae. Basa ti nakakapsyon iti ladawan da. Forever grateful. Thank God I found you. Adda pa'y gayam nakatagkan kwa na a video. Kita. Congratulations, Mr. and Mrs. Soriano. Nukasta. Natulag gayaman ti kalaysada. Uminom ka manan, Kate? Basit lang man, Papa. Pampaturog lang. Diyak ngamin makaturog no diyak uminom iti arak. Lipati mo ni Jordan. Mangkita ka lang iti lalaki apang ibaw ingam iti ayat mo. Ado di tati mas deserving para ken ka. Papa. Napintas ka, iha. Ado ti lalaki nga gusto ken ka. Laglagi pa masaan langan ni Jordan ti lalaki dito'y lubong. Ado di ta. Juan, aduda. Ngam nila ang Jordan tinakariknak iti kastoy, Papa. Iso lang ti lalaki nga inayat ko. Juan, ang magkasaran iti mabiit. Iso nga awanan namnama nga ayaten na kapay. Ngamin, adan sa bali iti biyag na. Ado ti lalaki di ta kunakmanan. Lahos to daytan. Di mo ka na yun ti uminom. Tama nga na makapadakes kan ka. Sana nasaya takitan ti babae nga umin-inom iti arak. Bay andak ko malaang, Papa. Kaya't ko lang mati makalipat. Buwan nga matataal mati salunat mo iti kastangar aramidam iha. Papa. Malala. Husto daytan. Inkakat maturugan tapno makainanakan. Masapa ka pa'y mananasumrek iti tarabahom inton bigat. Pasensya kan ay tinaramid ni Jordan. Kate, balasang ko. Awan ti rumba nga ikidawan nyo iti pasensya, auntie. Adda basol ko. Iso nga okay lang kanya. Kate, Maawatak mat ni Jordan. Kan may sa, pudnong matasaan kami nga agayan ayat. Basol ko, tainikak iti sabali akay papanandag iti nasaya at nga nararamid na kanya. ti amok akit si katidakda kamaten na nga ikalay sana, apaman amal pas ti graduation na. Angam sa bali gayam a babae. Nasakit man. Ngamnas kan nga aklo nagtigasat ko iti anak yo, auntie. Ay, pasensya kan ang talaga balasang ko. Itad kun ti wayawayan na. Kat manipod ita. Lipatak matan nga adda Jordan anaam-am mo. Kan inayat ko iti unos ti panagbiyak ko.
Agpakada akmatan kada kayo, auntie. Nay, sa dino nga iti papanam, balasang ko. Mapana kun ije Amerika iti mabiit, auntie. Ururayak lang ti schedule ti flight ko. Ijayak nga minan ngagtrabaho. Kasta gayam. Wananti, kat agyamanak kada kayo. Agyamanak iti panagbalin nyo apart iti biyag ko. Manipod kinaubing ko, nga aging gaita. Jak tumalipatan ti kinasaya at yung kanyak. Kat kanayon naktulat taas sila lagip kada kayo. Banag apagyamanak unay balasang ko. Agan anad ka ijay, wan. Kararag ko, asapay ko ma. Tani Apo Diyos, ti kanayo namang tarabay king ka. Iti sa dino man apapanam, balasang ko. Aging gayta, adupay lang ti agdamdamag, no kumusta kamin kani Jordan. Kat tisungbat ko, masaya na siya sa piling ng iba. No maminsan mapanpanonot ko, kasano nga ta no jak tinulungan idi. Kasano nga ta no jak pinabuludan kan inikkan iti kwarta agastusan na. Nakastrek nga ta iti serbisyo. Ita Miss F, jak mapaglibakan. Ano makakitkita ak iti naka-uniform a police, may palagip amin kanyak tinapalabas. Agis isa maklatan nga agwing-wingiwing, gapu iti napalabas mi kani Jordan. Daytoy mantipadas ko ajak topolos malipatan, toy pagayam mo, Kate. Ken ka pagayam, Kate. Nasakit man kan narigat tinaglabasam, nga masapul nga ag-move on kan. Kunada nga rodan, amin abanag ket adarason no apay amapaspasamak. Patsek, adakdakkel pay a bendisyon ti agsubliken ka, kasukat ti sakripisyo nga inpaay mo kani Jordan. Luktam nga rod ti pusom nga agayat manen, di mo ipaidam ti ayat iti bagim. Mamatiak ang makasarak kanto matlaang iti lalaki apod no amang ipatagken ka. Alakastan pagayam Kate, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tayo drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Lorena. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastamatan kadagiti padak anaesem adumngeg kadagiti drama nga ingkay ipatpatangatang iti inaldaw. Naawisakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay toy pakasaritaan ti biag ko. Pakasaritaan nga amok amang tad-adal ken liwliwa kadagiti makangeg.
ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Adda pa pa na nyo itatang? Awan, dituyak lang balay tabantayak dagiti imbilag ko aboy baoy. Hapay aya, Ay kwa, adda ngamin pa pa na, tatang. kay anya ko maitan da papanam. Kwa, ibatik pa ilang kumadagiti anak ko kada kayo. Awan ngamin kadwada igay balay, tanapan mo't nakitang dan ni Cesar. Hapay, di danapan nag-eskwela. Awan klase da, tatang. Adda ka nung ngamin seminar dagiti mamaestra. Iso nga awan eskwela da aging gainton bigat. Aya, ay katuan itulod mo lang tayo dan iti balay. Awan parikaw iti na ita anak kaw. Ay na, agyaman ako na'y tatang. Awan anyaman na anak. Amumait nga aramidag amin basta para ka nagiti ampukaw. Ba nag-apagyamanak launay tatang. Sana bale, ta-text kuntukin ni Cesar nga isunto ti umay mga lakadakwada apaman ang makaawi. Lolo, Ah, anyat si Dayo. ha? Anyat si Dayo kunak lolo. Mabisinak ngamin. Nay, apa di kayo namigat aya? Saan lolo? Kunamit ngamin ni mami adito'y kamin balay yung amangan. Anya? Ay una yan. Mabitla nga raw na mapanak gumatang iti ilutok asidain nyo kani manong mawan. Sa dino ti pagkatangam lolo. Ay kat ija istor Sumuro tak lolo. Sige. In ka nga rod ayaban ni manong mau tagkukuyog tayo amapan ija istor. Wan lolo. Sa dino man ang tinagkapwam si Kalorena. Apay nga itaka lang nga nagawin. Ay tumalnakan Cesar. Di naksermunan tanapudot ti ulok. Ang mga nudyak makapagtepal kat sikapay ti pagdasalan ti pungtot ko. Naabak ka man siguro iti sugalan niya. Nitaag sa upay lang. Ay, awan mon Lorena. Imbes nga si kasum dagiti anak ta. Saan? Tadaytaki din sugal ti pang pangrunam. Na, huston ko naklangarudan. Apay, di ka makauawat, Cesar, Kita man ti kastang ugalim. Si kalangarudan ti nakabasol ngam si kapay ti adaganas ng agungat. Oho, basol-basol asasawamot si ka, Cesar. Hay, apaw, abak mo pa'y ti upa ang manok at putak. Lorena, Makauma, dikta ka man lawan. masaktan ka. Ngamin, pudno ti ibagbagak. Eh di wow. Ay na, talaga nagalas ti ugalim Lorena. Bakbakitan ka ngawan manaknakam na ako nakmanan. Agas, agsuswerte ka ita, Mari Lorena. Tagtagari, Mari. Di ka sumanautap no saan ang masukal ti swerte. Agas ay, Wun, Mare, no saan nga kamkamali ti baraha. Kat diretso ti panangabak ko. Ikan-kanto iti balatom inton, madamdama. agpaysaw, Mare. Wun ko naklangarudan. Ay, wow. Dayta, katikay kayatukan ka, Mare. Di ka nga rod na tagari tapno saan apumanaw ti swerte, ta. Aywan, Mare. Sige, taaguli makakon. Okay, taya manan. Taya. Ang taya kayon, tasuk-sukak manan ti baraha. Sikatin ang kisay ti kwarta iti wallet ko niya. Nakitam? Saan? Oh, may lagayam. No di mo nakita, di ka nga rod agpabasol, Cesar. Saan ka mo tapapabasulan? Damdamagak lang mo. Awan tinalalak, at dabukod ko a kwarta, iso adinak pabasulan. Alangan mo't aragiti anak ta tinangkisay. Ay kadamagami da. Anya nga iti amok dita. Kat no di damat amo ti pangindulduli na kiti wallet ko. Si kalaang mo't ti makaamoy ti dayjay. Ay di ka agpabasulakas ta ko na manan. Amangan mat no nagastos mo lang. Ibagam ka din ti pudno, bakit? Sa anak mo't kat nga agungay. Ha? Ay, kwa? Makitam? Asino pa'y ngay kung mga minti mangala?
Kat tayo lang mo diti balay. Ay, unay kan bakit? Madi tikas tangar aramidem. Agasam man tatakawan nakmutan tapno adalang may sugal mo. Hey! Salaki! Hey! Sisar, anak ko! Sisar! Na kayo magkayam nanang. Hey! To. Brownie! Saraki! Hey, salaki! Anya laki di mo din dito nga asaw. Apay di nakpailaang mo may rupaan aya. Ay uray kan brown day. Ay na, kasta na tayo tananang. Puray na kami tupay kat taulan na lata no kasya sumangput kami. Saan mo nga kasta dagiti aso iti balay? Amuda mo ti bumalay. Saan kayon sa ngamin ang matatao diti balay yaw iso akasta? Ha? Kas kadagiti anak yaw. Nalabsak manen ida ija kalsada nga agay ayam. Sakit nagdudungrit da. Kaslaawan amaken inada gapo iti kasde nga itsura da. Ninanang mo. Pudno mo, napanan man ngaminan ay adi asawam. Ay katamo yun ananang. Ungtam ngamin mo't adi asawam anak ko. Di mo itultulok ti kasde nga araramiden da. Ung takmet nanang. Nga maawan latamit. Siyak paikit di ti apaan na no kwa. Ay sos, no siyak, saan nga agbalinti kas na kanyak sisar? Ibagam to iji asawam, ta umay iji balay. Kayat ko ang makasarita. Nakaluto ka kanin bakit? Saan pa eh? Nay, anyat kukum ngay. Apay adi kagluto kat ni rabiing. Sapay mabisina ko. Ay, kwa. Awan bagas na ka eh. Anya? Nay, kat no inikan kamat iti kwarta nga igatang mo iti bagas idagsapa. Kwa ngamin lang ka eh. Nang ipanam nga hitintod ka. Kwa, Cesar. Hindi mo ibaga ngayon paabak mo manan iti sugalan. Kasta ngagpaiso lang ka eh. No kasta, napanmula ang insugal ti igatang mo kumay ti bagas? Ay na, aglablabas ka na talaga, Lorena. Agasam man ta napanmula ang impaabak ti nagrigrigat akakwarta. Oo, makapahay blood ka talaga. Anyangay tilabas, Mare. 7:13, Mare. Husto, kati ko nakarumor ti 13 ita. Ay, sayang, diniret sakla ko man. Huwan nga rod, Mare. Sapay 13 ti purom itay. Ay, agtaya ak manin, Mare. Barang mga bakak matan inton malum. Ay, wana, Mare. Adto'y ti ballpen kan papel. Makaamukan amang isurat iti numerom tasak tumot i-transfer inton madamdama. Sige, Mare. Mabiit lang nga rod takalagak man anembag ti numero. Wana, Mare. Just take your time. Apay, talaga na ito lang mon, ti kinasugador mo si ka, Lorena. Ha? Ni, da kayong matgayam nanang. Anya tira aramidin nyo dito eh. Imbayak, ta umay kapag sasawan, Lorena. Ha? Tangay di mo dengdenggan ti asawam. Kansa ang kamiten ama uray ama pan ijay balay. Siya kon mismo ti imay dito eh. Ay, kwa, pang asiyo kumamot, ananam. Di kay agis kandalo dito eh. Nakababain. Ha? Di naklapdan iti kayat kong aramidan, Lorena. Nanang. Nagalas ketikas ta nga ugali maun. Imbis nga si kaswam dagiti anak mau. Winutulungan kumamang gati asawam. Saan magtada ka din diti sugalan? Tangiwat yung kunakmut nanang. Nakababain. Mabain ka iti kinapig sa ti panagsasaaw. Ngam di ka mabain ang makisugsugal iti agmalmalam nga aging ga iti rabi eh. Uray laabutin nyo pa'y gaya mag iti parbangawn. Ha? Ala, tumakder ka dita. No di mo kayat nga uludan kang agawid, Lorena. Nanang. Maysa. Dua. Ay, una yung tikas to eh. Pang-naasiyo ka di tagidak malasan nanang. Tinasaya at agawid kayon. Di kay madanagan. Sumaruno akmat laang adagos. Ijay tayon ton balay nga agsalita. Nay, nasapa kain sakit yan na dismiss ita Lorena. Ha? Wano awanan pagsugal mo, iso anagawid kan. Wan nga ron.
Naaba ka, iso ang nagawid ako na. Ayun gayam, adda ka din naluto amakan. Daka mo Kas makita mo, kasangsangpot ko lang nga naggapoy ti trabaho. Ita, damagan nak na damakan. Ay, anyamot tanti kasto abiyag. Mabisbisin da tao ngam awan pay met makan. Agsubli ka ije sugalan, ten kang ngalngalon amin na baraha. Cesar, Kati sumit. Iso nga rutinas asikaso mi tinagmalam, di iso ti kanam. Ngalngalom nagiti baraha, bareng mabsog ka. Dong kanto oray. na, makadlawak sa na Cesar. Kanto. Dandani inaldaw mo tanti panaginom mo. Imal-aldawan ngam na barbartek ka. Abay, ada reklama, ma. Ha? Raga hindi ka madlangan nagbalbaliw iti panagsusungal mo. Hindi nakmat nga lapdan. No kahit ko tiyag bartek iti inaldaw, ha? Ano? Nalawag mo siguro tinangag mo, Lorena. Unag sugal ka ngagmalmalam. Awan bibiyang ko. Basta di nagmadbiyangan. Tagbarte ka kamad. Aging kay ti kay-kayat ko. O di quits. Agmalmalasak ita. Maluman ngam jakmet laen mangabak. Mudtoy maray tabalasaak. Siyak pa'y laang timangigam iti baraham. Sige man nga rod, mare. Mayat sa nga agpay suno balasaem. Bareng makasubot naman. Ay, wala maray. Sigurado day ta. Mami! Mami! Ah, ne, api nga da ka dito, anak ko. Agawid kan, may parito ubing dito. Ni Daddy, Mami! Oh, apay ni daddy yung anak ko. Nabarbartak ija istor ni Auntie Nati. Nakaidda iti daga. Anya? Iyawid mi kumakin ni Mano. Ngam di mi kabailan tanadagsan mo. Isu nga umay kan tain tayo iyawid ni Daddy, Mami. Ay, una yun dadya tao. Ay, Mari Rosie, si kapay lang ti makamu iti baraha taa. Mapan ko man lang kita ti asawak. Agsubli akmat lang nga dagos. Ay, wan. Sige, maray. Di ka madanagan. Tana sa mabuting kamay to'y baraham. Basta agsubli kang agsubli, maray. Uy, Mari. Naimbag nga oras mo, abalayan. Si kamat gayam abalayan. Naimbag nga oras mo, Mike. Dumanon ka Wine abalayan. Ala, agtugaw ka abalayan. Ay na, agyaman nak abalayan. Nakaumayak, tada kumakayat ko nga ibaga abalayan. May papanitan niya abalayan. Maipapanman kini Lorena. Ha? Kas naganak, kayat ko apagtitinulungan tayo kumaabagbagaan. Tanay, sobra mitanti kinasugadur na. Ay, day tamad nga raw ti may sa aparikot ko abalayan. Talaga anatangken ti ulo ni Lorena. Awan matindeng-denggen na. Day takak nga rod abalayan. Madanaganak lang amin kini Cesar nga anak ko. Ang mga noan niya pa iti maaramid na gapo iti kasdi nga aramiden ti asawa na. Ala, bayam abalayan, takasaritak tumanan jay anak kaw. Marang idyan na mutan ti panagsugsugal na. Anya nga tayo ti aramidak. Tapno isardeng mutan ni Cesar ti panagin inom na iti arak tatang. Ay, kat isardeng mumut nga minen ti panagsugsugal mo. Iti kasta, agsardeng mutan ti asawa nga agbarbar tayo. Ang tatang. Nauma siguron ti asawa iso akasta. Agyaman kakit di takasta lang ti inaramid na. Kasanon nga no kinabel wano insina na ka di awanan. Tatang. Agbalbaliw kang aminain anak ko. Idyamon ti sugal tawan na sayat nga itid na dayta iti biyag mau.
Kita man, ti kasta mapaspasamak ita iti pamilyayaw. Si kaamat lang, takin basaw, no apay akasta tinagbanagan ti asawam. Apay ngay asyak tatang. Kat isumot ti pinili na. Taglumus iti arak. Ay na, di ka din agkalintigan. Amirisem, dagiti nagbidutan ken nagkurangam. Agbalbaliw kan, sakbay amaladaw ti amain anak kao. Barbaro na sangputan ka diti balay, Lorena. Apay, awan klase yaw. Ah? Ay, kwa. Ay, diyak mo alakay. Nagikatak ng aminin. Nagikat ka, wano, naglangan ka lang. Ah? Ay, nagikatakon lakay. Promise. Sigurado ka? 100%. Jak pati, jak kita. Amang anuintun bigat mo nintun maminsan na bigat kat mapan kan tumot lang manin makisugal. Saanan lakay? Talaga nga idya kun ti sugal. Basta idyam kumamatan at ipanagin inom mo. Ha? Diyak ngamin kaya't amadadaal ti binukil ta a pamilya. Iso apang nga asim ka di ta idyam matan ti panagin inom mo lakay. Iti kasta, naragragsak matlaang ti pamilya tayo. Inkarigatak nga inidyan ti sugal, agingga ang nagsublimat iti sigod ti asawak. Saanen nga umininom iti arak, gimmagat paykit din nga agtrabaho. Kat ita, adamatan basit a negosyo mi nga iso ita ti pakakumkumikumak iti inaldaw. Iso a kadagiti padak a naasam wano na adik iti anyaman a klase ti sugal, idyan yon dayta, tawan na sayaat nga itad na. Ipamaysayo kit diti mga sikaso iti pamilyayo. Mangbirok wano mangsapul kayo iti banag a pagpalipasan nyo iti oras asaan at ipanagsugal. Aging galaangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Lorena. Ken ka pagayam, Lorena. Husto ka. Awan tinasayaat nga ited ti anyaman a bisyo iti biag tayo. Dadaulen na laeng tinapintas alinnangan ti maysa a pamilya, gaputaad adu nga oras ti mapan wenno may paay iti sugal ngem ti bandingyo iti pamilya. Nasayaat met tanasapa ka anak ka amiris. Dimon inuray nga addapay dakes a mapasamak sa kanto nagbaliw. Alakastan pagayam, Lorena, kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.